San Francisco'dan hepinize merhaba. New York sonrası San Francisco'yu gezeceğim. Burada kuzenimde kalıyorum. Fremont bölgesindeyiz. Bir 3-4 gün hep beraber bölgeyi gezeceğiz. Amerikan filmlerindeki gibi müstakil evler, önlerinde garajlar. Güzel hayatlar. Alpay, seni tanımak isteyenler olursa ne diyeceğiz? Bilim insanı demek yeterli mi? Evet. Bilimle uğraşıyorum, deneyler yapıyorum. Şu an Stanford Üniversitesi'ndeyim. G-proteinlerle ilgili çalışıyorum. G-protein ne abi? Ya, proteinlerin yapısını ve onların çalışma mekanizmalarını çalışıyoruz. Bu şekilde de değişik ilaçların onlara nasıl bağlandığını, nasıl fonksiyonları değiştirdiğini anlamaya çalışıyoruz. Tamam. Genel itibariyle böyle. Gördüğünüz gibi bilim insanı demek doğru o zaman. Tabi burada çok fazla Tesla görüyorsunuz. Hatta Alpay anlattı biraz önce. Tesla ilk çıktığı zaman arabayı alanlara yıllarca ücretsiz elektrik şarj hizmeti vermiş. Hala da öyleymiş galiba. İlk alanlar ücretsiz şarj edebiliyormuş. Monterey'e geldik. Şimdi önce burada bir akvaryum var. Oraya bakacağız. Şimdi kuzenim Alpay'ın burada üyeliği var. Onun için biz ücretsiz girdik ama normalde kişi başı $75. Wow. Bunlar sardalya balığıymış. Then you're done? Probably. Or Buradaki bölümde de böyle bazı sanatçıların eserleri var. Şimdi size güzel bir şey göstereceğim. Gülnur Özdağlar denizden çıkan plastikleri kullanarak bunları yapmış. Kendisini tebrik ediyoruz. Gururlandık. Burası beklediğimden büyükmüş. Böyle parça parça geziyoruz her yerini. come here. See if you can find a bathroom. They're like weirdly looking black. Bu gördüğünüz balık canlı, kendini gömüyormuş. Bu da öyle.
Şurada da var küçük bir tane. Ha, evet, sağda da var. I've seen fish. Amazing. He's a friendly guy. This guy is kind of social, you know. Akvaryum tahminimden güzeldi. Hani daha önce böyle birkaç akvaryuma gittim ama 2 tane büyük yer yapıyorlar. İşte görüp çıkıyordun. Burada içinde çok fazla bölümü vardı. Bir de buranın diğer güzelliği, hani kar amacı gütmeyen bir kuruluş burası. Kazandıkları parayla yine deniz hayvanlarına, su hayvanlarına destek oluyorlar, yaşatıyorlar ya da bazılarını rehabilite ediyorlar. Olur ya bu taraflara geldiniz, bence uğranılır. Çocuklar için daha da güzel. Şimdi Santa Cruz'a gidiyoruz ama bu arada ben Alpay'a bir şey soracağım. Bana çok soru geliyor. Amerika'da okumak istiyoruz. Ya da Türkiye'de üniversiteyi bitirmiş, Amerika'da çalışmak istiyor. Ne önerirsin böyle arkadaşlara? Kazık mı sordun? Biraz detaylı aslında bunun cevabı ama en önemlilerinden bir tanesi bence Amerika'da staj yapmak çok önemli. Özellikle Amerika'da okumak veya ileride çalışmak istiyorsanız daha üniversite bitmeden önce 2. sınıfın yazında, 3. sınıfın yazında Amerika'da bir yerlerde staj yapmak işinizi çok kolaylaştıracaktır. Hem burada İngilizceniz gelişiyor, hem buradaki yerlerde tecrübeniz olunca üniversitede olsun, işte olsun sizi alma ihtimalleri çok daha fazla artıyor. Ayrıca bir kere üniversitede vize almak Amerika için kolay. Bir kere vize aldıktan sonra da üniversite bittikten sonra vize almanız kolaylaşıyor. Yoksa üniversite bitirdikten sonra vize almak isteyen, alamayan tanıdıklarım olmuştu. Ben mesela MIT'ye gelmiştim staja yazın. Bir labda araştırma stajı yapmıştım. Ve sırf onun sayesinde üniversite bittikten sonra doktorayı direkt kabul alabilmiştim. Work and Travel'la? Work and Travel'la kendi işini yapmıyorsun. Ben Work and Travel tercih ederim burayı görmek açısından ama stajla gelebilirsiniz. Staj daha güzel diyorsun. Çok daha iyi olur. Tamam. Ara ara bu konulara da değineceğiz. Şimdi meşhur Golden Gate Köprüsü'ne gidiyoruz. Her yerde bu tip uyarı levhalarını görüyorsunuz. Arabanıza dikkat edin, camı kırıp içeriden eşyalarınızı alırlar diyorlar. Çok yaygınmış bu aralar. Bu kilitlerden buralarda da var. Köprü 1937 yılında yapılmış. Adı Golden Gate Bridge, yani Golden Gate Köprüsü ama aslında Golden Gate bu boğazın adı, yani Altın Kapı Köprüsü diye Türkçe'ye çevirebiliriz. Boğazın adı Altın Kapı diye geçiyor. Arkada gördüğünüz adada meşhur Alcatraz hapishanesi var. Bunun gibi bir sürü manzara izleme noktası var. Karşı taraf San Francisco. Birazdan biz de köprüden o tarafa geçeceğiz.
Şimdi Twin Peaks adındaki bir tepeye gidiyoruz. Hava yine buralarda sisli ama artık şansımıza ne çıkarsa. Mesela bakın burada bir arabanın camını patlatmışlar. Burada çok güzel manzara izleme noktası var ama hava maalesef kapalı. Yukarıda hava kötüydü. Aşağıya indikçe kısmen açılıyor. San Francisco'da tabii yani şehir merkezinde trafik var. Şu an iş çıkış ya da giriş saati değil ama yani normalde 5 dakikada gidecek yola 25 dakikada gidiyorsunuz. Need for Speed oyunundan hatırlayanlar vardır. Bu meşhur yokuşlu yolları. Meşhur Lombard Street'teyiz. Yani böyle S yaparak aşağı kadar iniyorlar. Bayağı da kullanılan bir yol ya. Şimdi biz de arabamıza gidip böyle aşağı ineceğiz. Zaten arabaların içindekileri de bakın, onlar da hep video çekiyorlar. Sanırım inenlerin çoğu böyle bizim gibi eğlencesine iniyor. Merkezde sokaklar hep benzer, böyle inişli çıkışlı. Her köşe başında trafik lambası var. Onun için yani 5 dakikada gideceğin yolu 20 dakikada gidiyorsun. Şimdi Türk sokağından dönüyoruz. Painted Ladies, yani boyalı kadınlar evlerine geldik. Böyle renkli renkli. Evet, o boyalı kadınlar burası. Niye böyle demişler bilmiyorum ama hani evler biraz cıvıl cıvıl, belki ondandır. Tabi bayağı turistik bir gezi oluyor ama ne yapalım. Hep dağa, tepeye, yerlilere, ücra köşelere gitmiyoruz. Akşam yemeği için Afgan restoranına geldik. Afgan pilavı söyledim. Eyvah, eti içeride kaldı. Afganistan'daki kadar olmasa da yemek güzel. Şimdi Alpine Üniversitesi, Stanford Üniversitesi'ne gidiyoruz. Stanford Üniversitesi'ne girdik. Evet, inanması güç ama burası kampüsün içi. Girerken kimse kimlik sormuyor, kart sormuyor. Ne işin var, niye geldin diye sormuyor. Karşı taraf kiliseymiş. Stanford Üniversitesi dünyadaki en iyi 3-4 üniversiteden biri diyebilir miyiz? Evet, genelde listelerde çıkar. Hep ilk 3 arasında. Evet. Google'u kuranlar Stanford'da doktora öğrencileriymiş. Bu gördüğünüz şey de Google'ın ilk server'ı. O üstteki Lego'ya aldanmayın. Öğrenciler onu öyle hani süs niyetine koymuş. Kasanın dışını kaplamak için. Google'ın ilk server'ı buymuş. Şimdi bu gördüğünüz yer bir garaj. Hani Amerika'da öyle bir şey vardır ya. Garajda bir şeyi icat etmek, bulmak gibi.
Hewlett Packard'ı kuran 2 öğrenci hem öğrenciliğini hem de doktorasını bu üniversitede yapmış. Birinin soy ismi Hewlett, diğerininki Packard. 1930'lu yıllarda garajında, yani kabaca böyle bir garajda Hewlett Packard'ı kurmuşlar. Ve ilk işlerini de Walt Disney Company'ye yapmışlar. Bir osilatör satmışlar onlara. Alpay, sen ne bulacaksın şimdi? Herkes bir şey bulmuş. Ben ilaç çalışması yapıyorum. Umarım güzel ilaçlar bulacağız. Alpay yıllardır benim anladığım bazı hastalıklar üzerine ilaç geliştirmeye çalışıyor. Ya da çalışıyor, ekibiyle beraber çalışıyorlar. Belli mi olur, bir gün buraya geliriz. Alpay Seven'in de bir imzasını bir yerlerde görürüz. Gururlanırız hep beraber. Medikal araştırmaların yapıldığı binadayız. Alpay'ın da ofisi burada. Alpay'ın Stanford Üniversitesi'ndeki laboratuvarındayız. Birkaç şey gösterecek. Hücreleri uzun süre sakladığı sıvı nitrojen tankı. Eksi kaç? Eksi 197 derece. Eksi 197 derece. Bu sıvı nitrojen. Evet. Oo, hemen soğudu burası. Bunu ellesek bir şey oluyor mu? Elleyince bir şey olmuyor. Çünkü sıvı sahası çok düşük. Hemen soğutmuyor. Ama bekledikten sonra eksi 197 soğutuyor. Etrafında gördüğünüz gibi havadaki su molekülleri hemen donmaya başladı yanında. Ama buraya dokunduğum anda burası çok soğuk olacak. Çünkü yapışır mı eli? Elinin çok tutarsan yapışır. Çünkü plastik artık eksi 197'ye gelmek üzere ve ısı sahası çok daha yüksek olduğu için, dokunduğun için hemen elini yakıyor. Ama elinize döksek çok bir şey olmaz. Benimkine de dök. Ama elin içinde tutarsan belli bir süre o zaman kötü olur. Wow. Ve hücrelerimiz eksi 197 çok uzun süre saklayabiliyoruz. Burada o kadar çok şey var ki tabii anlatıyor bana da, hani hepsini videoya çekmiyorum. Sıkıcı olabilir. Bu çok ilginçti. Bunlar ne böyle fırın gibi sanki? Bunlar inkübatör dediğimiz şeyler. İçinde hücre kültürü sallıyoruz. Gördüğünüz gibi değişik hücreler. Gördüğünüz gibi diyorsun da anlamıyoruz yani. Hücreler diyorsun. Tekrar söyleyelim başka. Yok tamam, böyle daha güzel abi, doğal işte. Bunlar ne hücresi? Sinek hücresi aslında. Sinek hücresi. Evet. Sinek hücresini dışarı almış şekilde bir hücre kültüründe besliyoruz. Ve bunların içine biz kendi istediğimiz proteinlerin DNA'sını koyup o proteinleri bu hücre kültürlerinde büyütüyoruz. Sonra o hücre kültürlerinden onları saflaştırıp kriyojenik elektron mikroskopuyla atomik yapılarını çözüyoruz. Tabii son cümleyi anlamadım ben ama işte burada bayağı bir şeyler yapılıyor. Evet. Alpay şimdi bugün seni laboratuvara götüreyim dedi. Ben de böyle çok her tarafın düzgün olduğu jilet gibi yerler bekliyordum. Öyle yerlerden pek buluş, icat çıkmıyor diyor. Gördüğünüz gibi her yerde. Tabii ben biraz espriye vuruyorum ama buradaki cihazları anlattı bana. Türkiye'de hiçbir yerde bu imkanları bulamazsın diyor. Son olarak bu elektron mikroskobunu görelim dedik. Bu gördüğünüz mikroskop. Elektron mikroskobu. Bu cihaz elektron üretiyormuş. Burada komple işte hepsi birbirine bağlı cihazlar var. Burası kontrol ünitesi. Buradaki cihazda datayı gönderiyormuş. Kamera alt tarafta. Kamerada içeride. İşte bu gördüğünüz sistem yaklaşık 3-4 milyon dolarmış. Sadece bir mikroskop. Sıvı. Soğutuyoruz. Ha, demin elimize aldığımız evet. Sıvı nitrojenle de işte dediği gibi. Bayağı kapsamlı işler. Tabii ben çok anladığım şeyler değil de gelmişken çekmek, göstermek istedim. Alpay'a verdiği bilgiler için teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Teşekkürler.
Bugün ben tek takılıyorum. Alpay'ın arabayı aldım. Birkaç AVM'ye gidiyorum öyle. Ne var ne yok diye bakıyorum buralara. Nereye geldim sizce? Walmart'a. Amerika'yı bilenler gülmüştür muhtemelen. Walmart bizdeki hani metro alışveriş merkezi gibi düşünebilirsiniz. Aradığınız her şeyi bulabileceğiniz bir yer. Tabii bizdeki döviz kurundan dolayı yani her şey burada pahalı geliyor. Amerika'da yaşayanlar için hesaplı olabilir ama Türkiye'den gelen ortalama birine göre bence fiyatlar yüksek. Maalesef. Şimdi outdoor ekipmanları konusunda en iyi mağazalardan birine geldim. Böyle aksesuar bakmayı seviyorum buralardan. Belki yine bir iki hediye bakarım. Belki kendime de. İki tane şişirilebilir yastık aldım. Kamplarda, dağda, bayırda kullanmak için. Biri arkadaşıma hediye, biri kendime. Tanesi $49 artı KDV, yani yaklaşık $55. Bugün 3 tane AVM'ye gezdim. Yani fiyatlar mesela 2013'te, 2014'te, 2016 Amerika'ya geldiğimde hesaplı şeyler bulabiliyordum. Hem hediyelik hem kendim için. Ama şimdi Türkiye'deki döviz kurundan dolayı maalesef hiçbir şey hesaplı gelmiyor. Hani giyim baksan o bile çok zor. Belki elektronikte çok hafif, yani biraz hesaplı şeyler bulunabilir, o kadar. Öyle pek alışveriş konusunda umduğumu bulamadım. Havalimanına geçiyoruz. Buradan sonraki durağım Los Angeles. Alpay sağ olsun 3-4 gün beni gezdirdi. Bir günde kendim gezdim. Alpay yıllardır Amerika'da yaşıyor. Evli, 2 çocuğu var. Sence Amerika'da olmanın avantajları ve dezavantajları, iyi ve kötü yanları neler Alpay? Avantajları, özellikle benim yaptığım işte biyolojik alandaki araştırmalarda burası çok iyi ve çok masraflı olduğu için araştırmalar burada istediğimizi ve çok ileri teknoloji araştırmaları yapabiliyoruz. O yüzden iş konusunda çok büyük avantajları var. Yaşam daha kolay. Genelde her ailenin istediği, yani ev alma, araba alma tarzı şeylere çok rahat ulaşabiliyor. Her insanın yapabileceği işlerle çok fazla okumadan da veya çok okuyarak da her türlü çalışıyorsan hayat standardın yüksek olabiliyor. Dezavantajları, ülkemizi tabii ki özlüyoruz. Çok uzak. Ailemizi her zaman göremiyoruz. Yemeklerini özlüyoruz Türkiye'nin. Ayrıca sanırım çocuğun varsa birazcık daha destek sistemi Türkiye'de daha iyi. Burada birazcık daha çocukların bakımı konusunda daha zorlanabiliyoruz. Azracık. Ama Türkiye'den gelen birisi için şu an gerçekten burası Gezmek çok pahalı. Çok pahalı. Ama 10 yıl önce bu böyle değildi. 10 evet. yıl önce insanlara buradaki şeyler daha ucuz geliyordu. Çünkü ailem de gelip gidiyor buraya. Çünkü ben de 2013'te geldim ilk. O zaman hani buradan bir dünya alışveriş yapıp dönmüştüm. Hani şimdi baktığında dost doğru bir şey almadım. Çünkü Türkiye'de de aynı fiyat. Hatta bazı ürünler Türkiye'de daha ucuz. Evet. San Francisco gezim biraz akraba ziyareti gibi oldu ama sırada Los Angeles, Las Vegas ve Nevada Grand Canyon tarafı var. Sonraki videolarda görüşmek üzere.